Turki loiyóre añcthoán dec bodhar asé, é decgín honnín honnín saiyúm azi añára. Ek nombóror mazé Turki loi bodhar asé dé dec óilde Giris. Giris loi Turki loi bodhar óilde 206 kilomithar. Giris óilde Turkir uttor kuna edde focimor kuna loiyóre. Dui nombóror mazé Turki loi bodhar asé dé dec óilde Bulgaria. Bulgaria loi Turki loi bodhar óilde 240 kilomithar. Bulgaria óilde Turkir uttor kuna loi focimor kuna loiyóre. Tin nombóror mazé Turki loi bodhar asé dé dec óilde Jorjiya. Jorjiya loi Turki loi bodhar óilde 252 kilomithar. Jorjiya óilde Turkir uttor kuna loiyóre fugor kuna loiyóre. Sair nombóror mazé Turki loi bodhar asé dé dec óilde Armenia. Armenia loi Turki loi bodhar asé dé 328 kilomithar. Armenia óilde Turkir fuk dhákottún. Fañs nombóror mazé Turki loi bodhar asé dé dec óilde Azerbaijan. Azerbaijan loi Turki loi bodhar asé dé 17 kilomithar. Azerbaijan óilde Turkir fuk dhákottún. Só nombóror mazé Turki loiyóre bodhar asé dé dec óilde Iran loiyóre. Iran loiyóre Turki loi bodhar asé dé 534 kilomithar. Iran óilde Turkir fuk dhákottún. Cáñt nombóror mazé Turki loi bodhar asé dé dec óilde Erak loiyóre. Erak loiyóre Turki loi bodhar asé dé 367 kilomithar. Erak óilde Turkir doinor kuna loiyóre fugor kuna loiyóre. Añctho nombóror mazé Turki loi bodhar asé dé dec óilde Siriya loiyóre. Siriya loi Turki loi bodhar asé dé 911 kilomithar. Siriya óilde Turkir doin dhákottún. Bidhiyo gán sai bála lagile cíyar goríyóre oinno zonoré yó dehár cúzuk gorí diban.